non dak media, through media pen pirthe kachala ponji ajakong do, ladak. Ahok ta ahok ma pulote non ke 4G, 5G an tame non le nangdolo, ha pirthe kopisi suli bom ma non, itum theklong, lapen ke charlilong. Hai ta so media pulote, ato pulote dak kethak do de, lasi lahai pen sitame pini arni abang ke kachelar pen prabolo si. Lahai alam pu sar tame itum aphan ning keparong pen post tame. Alam aphan sitame akero keparpilo. Lasi non abang itum along neli sitame chini, mane, chiklo jonni aphrang along chepachinilonglo, itum sitame dak havar correspondent lo. Itum ta, nanglitum alongsi nangchepa-okji, alamthe lo, amatsi, kochok mo, apor dojilo. Amatsi, pini arni si neli tame amen ta chini pame mane. Amatsi, alangtum dak an bangpo amen, lapen ke alangtum amen akur chethan pon pen ke, mena house tame chethan ponpo, lapen ke, laso ahutsi poho tame pajir ponpo, poho pen aman ponpo. A bostu pinang. Lasi manu mana tu media channel. Lasi media keklem atum pulo nangte live risk kaita a bostu ke masalah kaita. Aphrang itum ro abjol longle, pelo longle, kichi longle, kejang longle, hon longle, mai longle. Jolo puson nangtum live risk pinang longle, lasi rat aphan, pachet tadi aphan, birthe lo, ahok pen alam, ahok jai lo, aphan, alangtum adaito gurubhar thepik. Lang lang, pini mane pen mane akhai, mane pen mane adrong along. Pini alam mane kini chokchedet pen ladak ta, kopuson paking pen pangsam ma pini ma non hejong itum social media along theklonglo. Kisuman charo nang, khai charo dun nang alam tame media atum pen pangsam nangkok. Pa kisuman alam ke latum alongsi depend. Jolo puson. Lasi ka-manage nang latum abang ke mane ekdom angbong si do nangkok, kisuman abang neutral pen, kisuman kam klem nang jolo puson. Lapen ke media atum, kisuman atum ke amen chirok pen, pini tireng ewa sai panchot, mane panchot, theri panchot, mane a political organization amethang ni male panchot, jolo puson atum. Ba kisuman atum media abang ahok pen pen keklem, ahem ame ari kami chipatu, kidur kidam aphan ta, hubidha ave kan, kithai aphan ta, ba mane aphan ta, nang nang akorte ke, adu, adu, adu. Tapi kisuman a media atum abang ke itum theklong. Ahokpet a media pen, ahokpet pen ke koson aphan thekthek itum pen. Kisuman a media atum pen theklongji, amen jong ke loni malak thai. Ahem akon kangtui, kangthiri, agari ano keso keso ji chitok pun dia la, kelong taro press media. Tapi kisuman a media atum, ahem ari keso kita, un-e kabor-i. Mane along chorang chorang kasi mane program do-i. Hadak along thilong iyang siang mane contractor ba chehang hai hel ke bang pini. Ani nang sap dote yang thui, ibu ba chethai bola ko pi de pila, kisuman pi. Ta kisuman kan hai ta chehang kali lahai no, so da. Lasi kadokave media ba ni ibu bola kali. Ahokpet media lapen ke kisuman jongjong aphan lapuson do. Lasi tame ke-ong do, ke nangtum aphan theklonglo. Pini nangdo Karbi Anglong, mate dak Press Club along tame, aning ingthir-et ahokpet pen, rat aphan kamatha pen, keklem chepadu media side, pini ke-ong do. Lasi neli choro do, alangtum aphan. Lapen thu media along tame neli than kono. Je media atum ke, pilo ma tangte, ahokpet alam paklang alo. Rat aphan asai klempi, rat aphan kerappi, lapen thu media tame isi thektang aro, isi di dong nangtum. Athe ke, idong alongri jaga Dillai, komat Borjan, komat Bakar, binong same develop ne, media same strong ne. Okol khela anat, juta anat, lamet anat, matang te la development na kali, la media atum tame dijan ni nangtanglo, bala atum ta pachetak, pakalo atum te isi ke develop ke bang ke latum te isi role ketan lo, pusi neli jongpon itum. Lalo, lasi neli pini, ada ong ove ko office tame ningkir ni, athe ke, kai sitame quality ke kom he, quantity pulo kedo ji. Quality kan pinang pun la bang pen di ipipet, pachame ahokpet keklemji pu kevang apotsi nangtum ke la isi achu arak saidelo, isi a quality atum saidelo. Lasi laso alam neli kaita thang ponpo. Mane tomo along karju pon long alam je Gautam Buddha itum chini. Gautam Buddha along along nangkok monit atum chingrum po lam thantha. Poi along adim aphan kangrum pi-olo Gautam Buddha aphan. Amat Gautam Buddha aphan ponlo ma dak lam pathan ipar dak ma dak mane suri pho suri kep mulu lo ma. Udo ma do ma panglo ya. Amat kopi chose ya kan kan ke dam. Ako thik thulo, ari sangho tu thik thulo, so tame suri komchel, apran dia bang, kan dia tu ni. Tame ani kuri koro bang, suri pho ni. So ni la dam ma do ma do ma chivang dulu. Ya than ni. Ako next la lason lo, batai thom ta, aphi To kardom media korte atum, pini ingdeng kethom Press Club Dillai amahang ethek arni ketalon along nangchetongdun pon ning arong parlo, lapen press media korte atum aphan anta ning aklong pen churulo. Lapen thu alanglitum Press Club along kechelang ajirpo jirpi mate members kedo-an atum ta alangtum kechepaduk la ningkan kethom kechepaduk, keso kechepaduk along ta alanglitum penang an pirthe alam alangtum pangrumsi ilitum aphan rat aphan nangpachinilo. Lasi ansose alangtum atok anu damsi birta ason ason abirta ilitum aphan ansose nangpachini pusi ningthelo. Lapen thu alanglitum media korte atum keklem kedam aduk do-o, kadokave ta chini. Alangtum kesung ahut keboi ahut, bang pen kechebong kechengchek, bang pen kechethu kechethat, chonghu chonghi, lahai atum along seta alangtum birta pangrumsi ilitum aphan nangpachini. Lason athaksi mo akai dingpi angbong alangtum choklem chodam ahut seta lahai birta ilitum aphan public aphan, rat aphan, ilitum aphan ahok ahok abirta rip damsi ilitum aphan nangthan pachini pusi ningthelo. Alangtum aphan isi alam lahenlo, je birta kerip dam ahut ahok birta si rip dam nangji, ahok birta ripsi ilitum aphan, rat aphan than pachini nangji. Lapu chobai chokai akalile adim along alangtum endam pen dak akalile amethang ale aphan kechoklem rong ason abang ke alangtum klemkledet si kemeji pusi neli pherangke korte atum kadokave atum aphan ta ning aklong pen kardom chipisi neli lamthe ta anvelo. Kardom. Isi kadokave Karbi Anglong arat jasemet dak Dillai HDP havar arat do-an aphan sitame neli ning chingsampiklo, atheke nanglitum ahirjume pen ajoksi nelitum dak pherangke, dak nelitum Dillai Press Club pu ningkan kethom an nangchoklo, laso pen apotsi nelitum dak Dillai Youth Club along nelitum talon tali longlo. Lapen ke nelitum ning arongpiklo pini lapu sir alangli BGO angbong pusitame nelitum along nangchetongdunlo lapen ke ahirjume nangchipidunlo lapen ke adunthu dolang sir kehai board chairman Philip Teron kehai si aphan sitame akero parpiklo, lasi ning sam-olo, lasi kevangjilang arni do-an sitame nelitum dak nelitum jasemet dak Borjan angkang birta kirbiji aphansi nelitum dak dolo lapen ke un-an pen nelitum keklem keme kechok aphansi nelitum bor-i ponpo. Hello.